Signori, è punto per la Vara. Attenzione, che splendido scambio che abbiamo appena visto. Alsmeyer, la palla, su, su, su. Milano, fammi sentire le mani! Con il numero 17, Miriam! Iscrivetevi al canale YouTube di Lega Volley Femminile. Inscreva-se no canal oficial do YouTube da Liga Italiana. Subscribe now on the Lega Volley Femminile YouTube channel. Remember to hit the like button here.